Ulit eh. Ala, lagot na kay mama. Ton, nangialam ng wallet ni mama. Ala, balik mo dali, balik. Balik mo yan. Ah, pagalitan tayo ni mama. Balik mo yan dun, okay na. Dito, balik mo dito, baby, balik. Kala, sige, pag naabutan tayo ni mama, nahawak-hawak mo yan. Ayan, doon na si mama bumubuto. Na. O, palit na lang tayo. Okay na yan, dali, balikan natin. Na. Wala, lagot tayo dyan. Pagalitan tayo dyan ni mama. Balik mo na yung wallet ni mama. Okay na, dali, balik. Dito na, dito, balik, dito, balik. Ala, anong alam na naman to. Galitan tayo ni mama. Balik mo na yan. Balik na, balik mo na yan dito. Nalig. Dali, lalabas tayo. Dali, kunin mo yung shoes. Oh, balik, dali na. Lalabas tayo, tara. Mag-shoes ka na. Ibalik mo muna yung wallet ni mama. Balik, balik, balik. Hindi mauto eh. Ah, sige, iwanan kita. Babalis ako, lalabas ako. Dali na. Balik mo na yun doon, balik mo, balik, ibalik. Oh. Ayusin mo. Ayusin mo. Allah, Allah. Lagot ni mama. Allah. Allah, sinira mo na yan. Ayan o, alaka. Alaka, alaka, alaka. Allah, lagot. Sino nagsira? Sinira. Lagot ka kay mama. Halika na ito. Sabi mo kay mama. Mama, please, sorry. Please. Sabi mo. Sorry. Okay. Mama, please, sorry. Oh, please. Sorry po. Please. Lagot ta. Lagot tayo, mama nita. Sira niyan. Oh. Ito. Oh, ikaw yun. Ito mama, ito. Ito nagsira. Dito. Oh, ayan oh. Ma. Oh. Ay, sinira talaga eh. Lagot na kay mama. Eh, saan nagsira niya no? Kinuha kasi yung wallet. Ngay talaga. Ala. Naipit. Na! Ay, ikaw nagsira dyan. Lagot ka. Kiss na lang, mama. Ay, di pwede yan. Isa pa. Di pwede yan. Uy, nagdaya. Hindi na pagalitan ah. Hag mo, ayos ang hag. Ay. Wala. Hindi na pagalitan. Inanda lang sa kiss-kiss. Kiss pa Hug. ba? Kiss pa ba? Daya naman. Hindi na pagalitan. Sabi niya, choosy ka pa. Oh, choosy ka. O, sige na, sige na. Kiss na. Hug pa. Pagod si Papa eh. Oh. Dinandan mo lang kami dun ah. Wala. Halo.